Hola, bienvenidos a este recital virtual organizado por la Biblioteca de Onda para la Feria del Libro. En este recital algunos amigos han tenido el detalle de leer poemas míos. Espero que os gusten. Sé que hay más amigos que deberían estar aquí. Lo que os puedo decir es que todos los que están en este recital, ninguno sobra. Espero que os guste y espero que el próximo recital podamos estar cara a cara. Disfrutad. Nunca estuve en tu casa y, sin embargo, desde tu ventana vi golpear el mar entre las rocas. Nunca estuve en tu casa y anduve de sur a norte la estancia que fusila a la distancia que existe entre tus dos pechos cuando duermes. Nunca estuve en París y, sin embargo, coroné la Torre Eiffel a pata coja. Nunca estuve en París y un tal Picasso dibujó en la palma de mi mano un ojo humano. Nunca te vi deambular las avenidas con tu ropa de esquivar ateos diciembres y tus zapatos de andar quién sabe dónde. Nunca debí pensar sin saberte. Nunca debí morir sin conocerte. Una preciosa poesía de Javi Aguilella. Nana en mi pueblo. Pequeña y diminuta princesa, que en tu castillo reinas coronada. El pueblo te rinde los honores y velan tu sueño por la madrugada. En las escaleras los gatos no maullan, temen que se rompa el sueño que posees. Deben andar despacio sobre piedra porque quieren volar, pero no pueden. Los arcos del almudín se van abriendo. Son los ojos que te cuidan en lo oscuro, porque saben que mañana orgullosa hablarás de ellos por el mundo. Y si escuchas pólvoras festivas, no pienses que van a arrebatarte lo dormido. Solo están escribiendo por los cielos lo felices que son de que hayas venido. Y como uno cuando nace nunca trae ninguna maleta con sus pertenencias, puedes ir dejando tus sonrisas en algún lugar del portal de Valencia. Duerme con tu nana, niña, duerme tranquila, que aunque la noche traiga tormenta, todo tu pueblo te vigila. Duerme con tu nana, niña, duerme feliz, las estrellas en el cielo y tu pueblo junto a ti. La música solo era una excusa para acercarnos. Las miradas, una manera de hablar sencillamente. La gente no existía. Mis manos de alfarero modelaban tu cuerpo, deshabitado y quebradizo, sin temor a romper ni la arcilla, ni aquel verano de estudios atrasados. La noche tenía la suficiente oscuridad para iluminarnos. Nosotros nos rendíamos con facilidad a ese alumbrado. Tu boca me refugió de las torpezas. La mía te llevó por un camino equivocado donde moraba un árbol confidente. Allí me diste amor, tu amor de un solo día. Allí aprendí a hacer poemas y no dejaré de escribirte mientras viva. Portón. Hoy he vuelto a ir a aquella tienda de oxidado y metálico portón. Ahora solo habitan los silencios. Antes vendían hilos, telas y de todos los colores un botón. Ya no reina fuera el gran letrero. Ni su escaparate huele al corazón que perdió aquel maniquí sin darse cuenta que te amaba tanto como yo. Hoy me he vuelto a aproximar a aquella puerta que guarda parte de mi historia en un rincón. Allí junté mis labios con tus labios, mientras por la calle solo pasaba la sombra de los dos. Y me gustaría decirte que lo he visto, asomado entre las grietas de la acera. Tembloroso de historia y de almanaques, moviéndose para llamarme la atención. Te lo traigo para que lo veas. Aquí está nuestro primer beso, el que lleno de adolescencia y ocasión nos dimos una noche pasajera mientras nuestras sombras se acurrucaban en un oxidado y metálico portón. Cuéntale, cuéntale que un día existí. Háblale de mis manos, de mi cuerpo, de mis pies enterrados en la tierra, de las cosas que guardamos en secreto que irán conmigo, con mi alma dañada por navajas de un te quiero. Cuéntale también mi muerte y dile que morí abrasado en desamor o cuarteado en 100 fragmentos. Cuéntale también cuando jugabas a ser péndulo en mis largos brazos o a ser yo tu sombra salvadora entre 100 escondites y pedradas.
Cuéntaselo poquito a poco, sentado en algún banco de algún sitio, y entre mordisco y bocado de merienda, y entre sonrisas y disgustos apagados, explícale al pequeño de tus manos que yo un día existí y que fui un árbol. Eres bonita, realmente eres muy bonita. Bonita de cara, bonita de viento y de luna, bonita de lunes, de ensalada y de trastienda, bonita de verte, bonita de hacer, de tener y de poema. Bonita a medias y bonita entera, bonita trasnochada y madrugada, bonita de monte y bonita de playa, de oro, de bronce, bonita de plata. Realmente y eternamente eres bonita, muy bonita. Bonita de piedra, de aceite y sal, de camino y de regreso, bonita bajo el puente y sobre el alma, bonita de azúcar y de grillo que anuncia el alba, bonita de otoño, bonita de pasado, bonita de llanto. Sin duda alguna, eres bonita, muy bonita, o eso espero, realmente y eternamente, eso espero. En un teatro vacío represento una historia solo mía, para que nadie al final aplauda. Testigos son el aire no respirado y las butacas huérfanas de latidos, a pesar de la sólida soledad que me acompaña. Los nervios me trepan las entrañas y las luces me deslumbran el presente. El eco responde a mis preguntas, recordándome los cuentos que le cuento. Represento una obra que no existe, porque solo suceden las cosas que de boca en boca viajan pasajeras. En un teatro vacío, yo, conmigo mismo, le voy leyendo mis poemas a la ausencia, a los padres que tuve y a esa luz que vino del sur para quedarse. En un teatro vacío todo cabe y todo queda. Colgado por un alambre de la nada intentando saltar una alambrada, donde al otro lado creo haber visto unos rosales con sus rosas. En un teatro vacío solo puede suceder una aventura, y es que quien cierra el telón tampoco vino, y nunca podrá ocultar mi voz desnuda. Danza. El soldado de plomo a su bailarina le cojea palabras de amor. Ella las baila feliz en el cuarto de un motel de carretera. Nada importan las sombras afectuosas de sus cuerpos sobre un televisor que solo tiene 2 canales. Lo que ella quiere es que le aprieten la cintura para que no se le escapen los detalles. La bailarina dejó de bailar en los teatros para bailar sobre los puentes las verdades más a menudo. El soldado dejó de disparar al enemigo porque vio que matar a otro hombre es un absurdo. Ahora ella le baila las caricias y él la está matando a besos. Otro conflicto mundial ha empezado en un cuarto de un motel de carretera. En esa guerra solo puede quedar uno, pero de momento está igualada la contienda. Sucede que los dos quieren querer y los dos quieren con urgencia que les quieran. Monstruos. Los monstruos de noche ocupan mi azotea. Tiemblan inútiles el frío que vino sin aviso. Ya no traen el miedo que traían en mi infancia. Incluso en alguna ocasión hablo con ellos. Los monstruos ahora invaden mis recuerdos y me arrancan maduras sonrisas teñidas de soledad y nostalgia. Y si consigo dormir, a veces sueño. Después de mucho tiempo volando su cometa, el pequeño Juan notó cómo se elevaban unos centímetros sus pies del suelo. El pequeño también notó un poco de burla al contarlo a los demás, así que decidió no contarlo. Así que decidió no volver más al llano con aquel juguete que bailaba a los vientos. A los 7 años, el pequeño Juan ya ignoraba su derecho a volar. Al final lo entendí. No era tan difícil. Solo se trataba de dar gracias por un día nuevo, abandonar la cama sonriendo al saber que eres el dueño de 24 horas para perseguir un sueño.
Solo se trataba de salvar, por lo menos, a un animal de la agonía. No arrancar nunca una flor y comprar los billetes solo de ida. No era tan difícil. Se trataba de aprender a decir más a menudo te quiero y lo siento. Dejar de buscar para encontrar, dejar de hablar para escuchar y tener la puerta abierta por si el caminante tiene frío. Se trataba de oír el murmullo del agua, de imaginar figuras en las nubes y cerrar los ojos para ver mejor. No era tan complicado. Tan solo tenía que bailar aunque no hubiese música y cantar aunque nadie bailase. Llevar ropa cómoda por si hay que correr detrás de la esperanza. Se trataba de ser un delincuente capaz de robar el beso mejor guardado, ponerte tus mejores galas y andar descalzo por la hierba fresca en primavera. Se trataba de saber leer y oler un libro al mismo tiempo, apagar el teléfono y esperar la llamada del corazón a cobro revertido y, por supuesto, aceptar la llamada. Saber que nada es tuyo para sentirte el ser más rico del planeta, esperar la Navidad aunque sea agosto o el verano aunque sea diciembre. No era tan difícil. Tan solo se trataba de vivir como si fueses a morir mañana. Tan solo se trataba, únicamente, de ser feliz. Hacer historia. Siempre he soñado con hacer historia. Que se recuerde mi nombre. No que se escriba en los libros por ser héroe en 1000 batallas. Quiero vencer en tu pelo. Nada más que eso, vencer en tu pelo. Quiero hacer historia. Que se recuerde mi nombre por descubrir no un nuevo continente, sino una manera nueva de agarrar tu mano y esconderme entre tus dedos. Por inventar besos nuevos o por restaurar los viejos. Quiero hacer historia día a día, desde que levanto mis párpados hasta que se desvanecen ellos solos por el peso del cansancio. Y si me dan a elegir una hora, prefiero el amanecer. Cualquier amanecer me sirve con que tú me acompañes para hacer historia. Y si te vas lejos o muy lejos, en tu nueva ciudad o cementerio, en tu nueva vida o en tu muerte, me conformaré con saber que he hecho historia y que recuerdas mi nombre. Nada. Con un poco nada de ti tengo bastante. Me conformo con tener solo y nada más que tus ausencias. Esperar cuando no vienes, sabiendo que no escuchas. Volarte sin apenas saber caminar en tierra firme. Con un pedazo de nada de ti, a mí me basta. Ocupando los lugares que custodian el lugar que ocuparías si volvieras. A veces tengo miedo a no extrañarte, a que traspases las puertas del infierno, a que cuando vuelva a imaginarme tu sonrisa, no respeten mi soledad ni los desiertos. Con un poco nada de ti, tengo bastante. Me acostumbré a morir con poca cosa. Los poemas de amor. Los poemas de amor salen mejor cuando no te aman. Cuando sientes no sentir lo que se siente si te quieren. Cuando quieres querer decir que sentirías con un beso. Los poemas de amor salen mejor cuando un adverbio se clava en tu pecho, te desangra, y mueres sobre un charco de palabras que solo tuvieron billete de ida en su trayecto. Los poemas de amor salen mejor cuando es uno el que contiene todo el amor en ambas partes. Es muy curioso, porque mientras el que escribe siente una ráfaga de ametralladora en su alma, en algún lugar del mundo, alguien lo leerá a su amada, en un banco, en un jardín o entre sudores abrazados como náufragos en una cama. Vinilo. Algunos intentan rescatar su juventud en viejas fotos, en las que aparecen por lo general con más pelo y con más dientes. Otros se acercan a aquel parque donde oxidados duermen los columpios que un día fueron suyos. Yo he encontrado un lugar idóneo para almacenar por orden alfabético mis recuerdos. Sé que mi juventud quedó apresada en el leve murmullo de algunos de mis discos de vinilo.
en ese pequeño simulacro de llovizna andan metidos todos mis amores de tarde y de memoria, todos los minutos que me harté de vida, y todas las taquicardias que anuncian la presencia de un querer cercano. El minúsculo murmullo del vinilo compartió mi atardecer de varicela, y ese primer beso torpe y vergonzoso que brotó en aquel banco de metal y se esfumó cuando acabó la primavera. El susurro de mis discos de vinilo me enseñó a envejecer a 45 revoluciones por minuto. Ahora, ya más relajado, a 33 revoluciones lo recuerdo. Observando todas las vueltas que ha ido dando mi única vida, veo como el vinilo da las suyas entonando aquella canción que trae escondida. Una melodía que se une a la perfección al murmullo de mis discos de vinilo, donde puedo oler a goma de borrar, a bocadillo de nocilla, a catiuscas mojadas hasta dentro y al perfume de los pechos de la muchacha que vivía allá en la esquina y a veces se asomaba a la ventana. El susurro de mis discos de vinilo es un confidente serio y mudo, y nunca desvelará mi juventud. Él seguirá simulando por siempre aquella lluvia que me mojó cuando te amaba, sin poder decirme a quién amabas tú. Bueno, y hasta aquí pues el recital virtual para la Feria del Libro. Gracias de nuevo a la biblioteca por haber contado conmigo. Gracias, por supuesto, a todos los lectores que enseguida se lanzaron a mandarme los vídeos. Y para finalizar, pues el poema con que finalizamos todos los recitales, que resume este agradecimiento. Gracias. La palabra más bonita que ha existido, sin duda alguna para mí, es decir gracias. Más que nada porque solo al pronunciarla unos ojos se iluminan de repente. Su primera sílaba, vibrante, intenta parecerse al aleteo de la paloma libre que otro día vuelve a ser feliz surcando el cielo. Al acabar de pronunciarla, un pequeño viento surca la sonrisa, aire del corazón que fue exiliado, y recorre nuestro ser de lado a lado. La palabra más bonita que ha existido, sin duda alguna para mí, es decir gracias. Gracias por tener solo una vida. Gracias por el sol que la ilumina. Y gracias, sobre todo porque gracias es una palabra femenina.